Already. Tikupatsani moni nonse anzathu amene mukutitsatira ku Balanço Semanal. Mudakhala ndi tsiku lopambana kwambiri, ife timakunyadirani kwambiri. Musanamve kutsata nkhani zathuzi, pangani subscribe kapena kusubscriberi, kulembetsa pa malemba amene akupezeka m'munsimu kukonaku. Kukangodinya pamene pamabwera kadzanja ako kapena pamene mukuona malemba ofira, ndiye kuti zipangitsa kuti nkhani zathu zosiyanasiyana kudzera pa wireless komanso ku channel yathu imeneyi ya Balanço Semanal mukhale mukutsatira nkhani zosiyanasiyana. Tabwera pano, mukhoza kundiona kuti ndili ndi malume amene ndikupezeka nawo yapa, arisaka kutiyang'ana ife anyamata Balanço. Ali ndi nkhani imene akufuna kuti inu mutaperekerako maganizo. Pambuyo poperekera maganizo, titayendanso nkufika kumudzi kumene iwowo achokera kuti tikamve kuti zinthu zikukhala bwanji, osangomva mbali imodzi. Koma padakali pano mumva mbali imodzi chifukwa madalawa abwera ndi dandaulo. Munthu wamkulu, mukhale omasuka. Anthu akutitsatira ndithu ku channel, ku wireless yakanema Balanço Semanal, komanso nkhani zathuza kuzitsata pa wireless. Ndi ndumboni kuti anthu aperekera maganizo osiyanasiyana. Mwina kumayambiriro mutifotokozere dzina lanu ndi kumene mwachokera. Ine ndi Arturo Jeremia Jose, akazanga ndi Jesse Bazili. Ino ndinu andani? Adelino Jeremia Jose. Akazi wanu ndi ndani? Jesse Bazili. Jesse Basili. Yeah. Mukuchokera kuti inu yatinu? Kwajuwaya pa mudzi wa Laini. Shuwayi, kuti Shuwayi ndi tsidya la Malawi kapena tsidya la Mosambiki? Akolanga. Tsidya la Mosambiki. Eh, Mosambiki ino. Chabwino. Yeah. Koma adapanga malire ndi Malawi? Yeah, malire ndi Malawi kali frontière. Frontière. Yeah. Timati localidade yanji imene Localidade Dombole. Localidade Dombole. Eh, Chabwino. Ndithu. Tatifotokozerani kuti musakasake kuyang'ana anyamata Balanço Semanal, chachitika ndi chani kwa inu? Ineyo ngoti akazanga dzulo monga Lachitatu ndinatuma kupita kulisulu. Kulisulu kuja panali kuti akangozidziyani kodi wireless adapitsa kale kulisuluko. Ndiye kulisulu kuja wireless adapititsa sabata ithayi kuyatha, nkupezeka zoti adabwera, adachoka mmawa kubwera pa 4 madzulo. Ndiye dzulonso ndakuti ayi, wireless isanakhale anene kuti o basa apamezitimo anthu zoti ngapanda kuyimba wireless mutani kodi muzabwera Chitatu. Ndi adanyamuka Lachitatu monga ladzulo nkupita kuti kodi kume kuja kulisulu. Apita kulisulu, kuchokera kulisuluko apita mmawa 5 koloko mmawa, ulendo mpaka ni 6 koloko lila dzulo limenelo, 6 koloko madzulo. Akazanga bwanji nthawi zilosabwera wana ndikufurika napo khomo kuphikira ndisapiteso ayi, ndosacheka yayi laimula chikwanje changa tulendo kumapita kulondola njira yakulisulu. Papeza kuti akazanga sinzanani kuti sinzamwana awo. Ndafika pena pake timati pa chilumba. Sanafika pa chilumbapo, ndapeza ali mchana kuti mgarden mwanga mwa ineyo akuthyola nzimbe. Akamathyola nzimbe, ha kupenda pang'ono ndiona kutsogolo kwakeku kubwera alamwanga. Bwanji alamwanga aja adapatsana moni, iwo aja ndulendo fuwo mapita. Mkazi alilima kuthyola nzimbe. Koma apase mafunso, mulamuja wapita akuti ine chilungamo chonse mufuse ndani? Mufuse alamwanga amene ali ankhoma kapena kuti andani kodi akayi. Ndiwafunsa chilungamo chanji ineyo? Ati ineyo ndinafuna phedwa lero, mwayindiwonda amandipulumutsa ine. Akulusepa zifukwa zingati pezeri nakutumani kuti mupite kusika mwakozise wireless? Iwo akupulumutsani pa zifukwa zingati muri munafuna kuphedwa? Paipa chakazangaja kuyamba kulira. Mwadziwa kuti munthu akazora panga cholakwika basi amangothamangiza kuti ani kodi kuyamba panga zake zosakhala bwino malinga ndi makuti ani kodi ndi mmene akudziwira chipongwe chimene wapanga pa tsiku. Zanipeza ubongo kwambiri monga ine munthu mamuna, ndipanga bwanji apapa? Ndawasiya pepaja kunali abambo anga ena ake achipani cha Renamo, imatati Tegado kapena kuti Amatiki. Ndawasiya, ndati amatala zisiyeni. Ndapita pake ndamisala manga timati ambongo ambongo kumafotokozera ziyoni ziyonse. Ndati azitayeni iwo amayiwo alusuta mumuwa ndeni zisiyeni ndene siyeni yochicha mpaenda nyamuka mapita ku nyumba, ndikapeza akazanga aja ambapakira katundu pati pamene pati pamene sinapingitse kuti zileni kwa ina amayi bwanji katere atiyo ni mamuna wanje umathandiza chani? Alipo anzako zigwirizire zimakani ndalama zotanizira banja osati iweyo ya timausandiwawo ukamba wasema ngofu pali pamene paja. Ndi madziwa manebazi kuzafikanso pamene paja. Musipange zili, musipange zimene ziya khali liona mmawa. Ndiye lero kuja kwa lero mmawa akazangawo anakagona kwina. Kuja kwa lero mmawa abwera ndi abale wawo ndi abambo awo ang'ono, adzafika abambo anga wakulu mukamba kufotokoza nkhani apa ndiwo kula mbwalo afotokoza nkhani, kufotokoza nkhani, adzandipasa ine monga amene ndili wodandaula nkufotokoza, kufotokoza. Ndiye akwawo kwa kaziko adziona kuti nkhani chakomera ineyo. Amayi aja kwapita, ndiye awafunsa malingaliro awo amayi aja: "Amayi, malingaliro anu ali pati? Kuja makagona kuja tisingopatsire malo yanu, tabwera kuno tizamene fufuza nkhani imwe." Ndiye imwe ndi nkhani yanu ndimene tionera nkhani yanu ino choti inuyo ndinolakwitsa kwambiri. Mamuna kutumani zina, inu mukapanga zina. Mamuna asamalakwitsa mautali kuti pokufufuzani inuyoyi. Ndiye amayi aja adzaona zone kuti abambo aja adzena kuti ifeyo tabwera kunoku, ndimwe munapitira kunyumba kuja takulandirani. Ndiye takulandirani muja taona kuti tikutsateni pambuyo koma munayo taona mamuna nkolakwitsa. Tazezenga nkhani zoti mamuna changosalakwa ndinuyo. Pakulakwa kwanu tifuna tikufunseni kuti kodi pano pamera bayo chimwe kunyumba kwathu musapitenso, mukhale monga kunyumba kwanu monga banja lanu ananuwa. Akazangaja akanisa matogala kuti ineyo ndakonda mamuna wanyuwani awa, sindikwafunanso iya, sindingabwereso panyumba pawo pano ya, ine ndakonda amene wanyuwani. Andiyankha zimenezo. Ndiye anesesitsa akuluakulu onena kuti apepali kwambiri, musavutikane nazo zimene ziya. Mayiwa ndiye mfunizo sikuyambayi nikhale bwawa mamachitira ndikuchokera poyamba ntakwalira kufika namene kupitamo, koma pamene ana atatu simasewera aya. Ndiye kuti iwo musendabeka ana atatuwa, ana atatuwa sina ndekha ya, pali wina wake wapaderaso amene woti ali momwe mwana. Ineyo nthu mmene ndinaonera nkhani yanga ndimulimo ndime momwe chidandaula kwa akazanga zimandipanga kwa dzulo lachitatu pa 31 May 2023. Iya, limene mutifanza limene mwamvera ku channel imeneyi malumewa kutipeze anyamata balanso kudzadandaula pa nkhani zimene zachitika. Nkhanizo ndizokhudzana ndithu ndi mbanja jamukumveramo kuti anatuma akazi wawo kuti akagulitse kapena kuti akakonzetse wireless inde kumsika kuchoka kumudzi kwako wachiwaya, msika wake unali walizulu. Wireless idafuta chani? Wireless idafyasi. Idafyaisi. Ndekuti chona chanzeru kutumiza wakazi ofunikira nali. Iwowo adanena zolinera sabaretayi wireless ukapira apisa sabaretayi. Ndati wireless idafya, ndazadukula amayi kupita kusika ndikatapita wireless, wireless inonera. Ndanena kuti inenso nepo kamapita kusika kumweko kuli zulu, ndenepo ndipo kamuzanga zopita meneko, ndene wireless Mulungu ndipatsa. Ndikuti aya zinemwapitirazo patse ndamayo ndepite ale zosinga patse ndamayanga iyani khaziliyo chilombetanuneza wina wako padera osatuluma inuyoyi. Zambiri mwafotokoza kale kumayambiriro kwenikweniko. Pa wireless mudapatsa ndalama zingine zonakonikozetsera monga akazi wanu? Ndinapatsa 6000. Yoti akakozetsera. Ndiyodyera 2000, yapadera ngati pamodzi 8000. 8000 imene mudapatsa, 6000 yokozetsera, 2000 Yodyera. pamodzi 8000. 8000. Zimene mudapanga ine. Koma mudadabwa kuti akubwerera wireless isakugwira ntchito, sanabwerenso ndi wireless. Sanabwerenso wireless, wireless alesiya. Padadutsa masiku angati kuti kuti mzungu pamene anapita ndi chibwenzi yemwe ndi mulamu wanu amene mukuganiza kuti mwina amakanyengana? Padadutsa masiku 4. Masiku 4? Masiku 4. Pochoka padalawira kuti mukuyendera wireless. Adali zolera basi mpira wakosa wireless ijayo ndesiya ijayo. Inu kuvomereza? Ine kuvomereza kuti apitani, inenso sinalakwe yayi. Inu muli kuti nthawi? Chamene ndikundi kunyumba kumene kumagani ndipita kusika kuja, ndee sinalakwe. Ndanyamula chali kodi kandalama amene ali nako ka 1000, ndikuti amayi ndalama nyumba muno mulibe, 1000 yokhayi kodi wireless njokakozesa ndalama kudalipira kale iyi yoti mukadyera 1000 iyi ana ngati mukatenga nthawi itali yayi. Ndemwati kuti mudzalondola nosapano kuwasaka kuchito kwa nthawi kunyamuka chama sesoko zammawa kumadaba kuti kufika mpaka tikamasiku anu amene. Ine kuti ndiwalondole chifukwa chakuchepa kwa nthawi ndi amene nadutsa pamphasa kulipira ndikusika kujako mwasunge nthawi malinga nthawi yakalembera, ndiye nkoti kalembera amakupitani atanyamuka 5 koloko wabwera chani kodi 5 madzulo. Kuti mulondole nthumazida kumenyeni bwanji kuti mpaka tikuzifika kuwalondola akazi wanu kuti apeza kuti ali mundimba akuthola nsimbe wake? Kuti mulondole nthumazida kumenyeni bwanji? Ine nthumazi ndazozula, nthuma zange idagunda kwambiri nkuona nthawi imene ndampanga mkazi uja udapita kusika ndi madapitiranso wiki yathayi kusika kumweko alipanso nthawi ngati yomweyo kubwera nyumbako. Kufunsa amangoganga ukali komanso kumandiyimba zambiri umanena mukumanota mkazi akunena mizi chilipo china chake chimachitika kuchani kodi kunsika. Ndedzulo mboni wake ndauona kamba kuti mamunayo ineyo sinagwire maso apangana zabanja ndi abanja anga akazangawo yani, koma kuona kuti mwamuna chinakumana naye mkazi ujaso ndapeza ndima kuchamo zimakukamba akutamanda munthu uja nakumana uja ninda imafika pa nyumba sizikugwirizana yani. Inu simukuona kuti mwina muthekhala kuti ndi mulamo muna mango ake ngati muli simuchita kugwiriratu wakasi aja nalowa mdimba kuti abatula nzimbe munene odzapikira ku nyumba kuti afuzirewana ndi zina zoti mulamusa kutheka kuti amango enderake mmake kila kale mukamakhala kuti amuna akazangawo akumende ndi mulamu. Amayi wosilima kirayi information imene anapereka kuti mbako ndipo afusa munani ndali nthawi anthuzo zona kuti ndinali ndi amulamu anga ndine nala mwanu amene ali ankoma ndi amene ndachibwana kuchali kodi kulisulu. Ine kudzaganiza mene ngaso mulamuyo ngoti ngwamapenyapenya ala atene ndalama ngachi koma zingakhale zoona mulamuyonso mpenda kumana naye sukhala bwanji. Awo ali kudimba. Iya. Athona nzimbe. Mulamu uja mulamu kukumana naye. sakusaso ndi nyinga ya Iya, akuonetsa zoti anthuwa anasisana amene apake poti ndikandikira mamidzi inuyo tsikani musendo pasi nitsipira pachani kodi pamona pamona. Anthu asalidziwe kunyumba. Iya, akasalidziwe kumidzi kuyo ndepene zaona kuti koza mulamu ndimadziwa kale mapendera kambasoti amayiwo ndiwachimirikize nnazipita kutete anatipasa information yoti mwije mwana tete mwije alamwana ankandifuna motete motete. Adapereka sothengo amene. Iya, anapeka sothengo amene. Kodi mulamuyo adakwatira chemwali wanu? Iya, adakwatira chemwali wanu. Mulamuyo adakwatira chemwali wanu. Iya. Kokokwatira chemwali wanu akuyendindiranso kwa mkazi wanu. Iya. Chipongwe chachikulu. Mbambani zimene zikuchitika zimenezi. Kudakakanako ndi mulamuyo kapena Ah, ndi mkazi wanu mudakhalako pa mulandu kuzengana zina zake? Ayi, ndalama angawa sitanganiyeko pa nkhani imeneyi ndayipanga ndochimirikize ndangoona kuti basi zopanda pake zimenezi ndangozisunga monga madziwa mwana mamuna samangopsya tima zilizonse mamanga nobanja amayiwo ochokera 2015 kufika na 2023 koma kuzona zoti 2023 zimene zikuchitikano nzachabe chabe zosagwirizana ndi banja iya. Mulamu wanu amapanga business yake? Amulamu anga amapanga business ya mbatata. Yambatata amalima okha kapena amakango kupita kumunda kusokasoka mambatata achokisa? Amapanga zolima okha. Amalima okha. Inu mapanga zotani? Ine ndine mulimi, ndimalima mbatata koma ulimi wanga ndiwophunzirira kamba kuti foundation ndiyochepa ndimalima mophunzirira Sonyeza nkalima. kuti mulamu uja amakhangana ali patsogolo. Eya, ine ndili mbuyo. Iyo jasalinjinga yamoto. Eya, ineyo ndilibe zimenezo ndimangopanga kuti ineyo tunali level imene akwatira amayiwa ndimene ndikupita nyengo ndikuona pikusiyanisa ndiko limene ndikumatani ndikumakamba kamba kuti amayi aja posakhutitsidwa ndi zimene ndikupanga ine aona kuti zambiri zimene zili kondani kodi kwa mulamuyo ine ndilizochepa. Mumakhala naye pa nyumba pamodzi kapena ali nochapena pa site? Ali pakwawo. Ali pakwawo. Sindino nyumba zogundizana ngati maneba amavizinyi mene timakambira ayi? Asifo kugundizana ayi. Akazana alifoni padakula foni kumuona mameseji okayikisena? Ayi, akazangawo adandiuza kuti ndagulire foni mwezi uthawu ndazoti ine foni singakugulireni malingana ndi chilozo chimene andipanganso mwezi uthawu. Chotani chilozo chimene? Adanena kunena kuti ino abambo linachi kwambiri komanso ndinopusa. Ndafunsa amapusa kwanga bwanji? Adanena zonoti iweyo nawo mazipeza koma iweyo ngodilo mafuta ndiwo pano pachigulu nachionekoyi umagula mafuta achubu ndiye alipo azako amadziwa samala mabanja osati iweyo. Kusonyeza kuti banja lanu kumtendere supezeka makhala kuti mukunyozana kwambiri. Eya, mtendere. Akazanu mumakonda? Akazanga ni makonda A to Z. Mudakwatirana ndithu kuchotserana kunamwali mpaka pabereka wana atangana amene? Akazangawa ngoti ineyo ndidakwatira 2009 nkupezeka zona kuti ntakwatira 2009 nkupezeka zoti 2009 ndapekesana mwana woyamba kumafika nawo zaka zimene tikubwera kutsogolo kunozi ndinawo ana atatu amene ali ndi moyo woyambayo iyayi. Mudakakonda kuti anthu amene akutitsata ku channel yathu imeneyi ya Balance Semanal, kuli anthu amene akutitsa kuchokera ku Zimbabwe, South Africa, ku Malawi, Namibia, Mozambique uno ndi maiko osiyanasiyana, akuthandizeni motani pa nkhani imeneyi? Mudakakonda kutakenda bwanji? Mudakakati simunapanga phokoso kumeneko? Mwatipeza ife a Balance, mufuna anthu akuthandizeni motani? Ineyo ndimafuna zona kuti iwowa ndi mmene anenera lerolo potsatizana nawo milandu mmene yankhalira mmawa wa lero pa 1 Juni 2023. Ndaona kuti ndi mmene ayankhira pa mlandupo, ndaona kuti sichingakhale cha nzeru kwa ineyo monga mamuna kuti iwo ndine moyo wabanja ungapitirire. Ndakuona ngati nkhani yabwino atapitisa moyo wabanja ndi ndani kodi ndamulamu wangawo. Koma mukanena zimene simuli ndi komanso dziko kwambiri, timakhala ndi khola la ng'ombe, muna khola la mbuzi, khola la nkhuku, kumene timakhalanso ndi zokolola ndithu achina momwe chimanga. Simona kuti pamene pazisokonekera komanso anakhuza kuzunzika kusiyana kuti muna mukhoza kukambirana? Ineyo ndaona kuti iwo akazangawo kukambirana pamene iwo adziwa kulakwa, nkudziwa kubweretsa azibale wawo, azibale amaoneka nkhani che mwali mwalakwa, ndiye kungoti apapa alamuwa pafa mwapepese ndi pepani wamkulu alena kuti singapese galu ngati amene palizineneta mwa chimbulu kapena ukakudzigwera m'madzi tabwera ndi amenepo. Wakazi watapepesa, ino mulokozeka kubwerera? Ine tapepesa. Iwathu wemwe chimbulu? Adakhuza mwa chimbulu. Ino kuti mwapepesa, wapepesa pepana akazanga iwathu mwa chimbulu? Akhuza mwa chimbulu. Kuti aziphe? Iya. Chabwino, tikangwerekeza kuti potaka zanu mmakonda kwambiri, iwo achasintha maganizo tsapano, mwapepesa avomera, kapena iwo achapera kudzapepesa, inu kukhoza kubwererana banja? Ineyo pangane ngati imeneyi, iwowo ine singabwerera nonso banja apo bwinarona zina. Chifukwa ndaona kuti chimenechi chinthu chochiuza kwambiri, mwina wake chidzandipasa moyo wanga kudzadza kwambiri, nkudzapanga zinthu zona kuti mapita ake ndidzakula movutika, mwina ndili malo wena. Simupanga zimene chifukwa choti pano ndi nthawi ya zokolola, muna kuwakana wakazi, muna kuti zokolola zipita kwawo kodza kungowapekera bwino, mukhale ndi zinthu, mukhale ndi chuma. Ayi, ineyo panopa ndili wosaina kuti china chilichonse kunyumbako kuli mbatata yambe imene idapunzika kuti idzale m'magadeni, ndiye kuli chimanga, kuli munda wina osakolola. Ndimalola kuti zonsezo pakuti atatenga, ine ndikukhala single chabe basi monga munthu wamba, ana okhawo azindiyendera kudziwa ndine bambo wawo. Cholinga kufuna mukhale pamtendere. Ndikhale pamtendere woti wa munthu. Iya, ndathokozatu kwambiri chifukwa chotipezeka anyamata Balanso Semanal. Tikuonesa kuti tiyang'ana kanthawi ndithu tifike kumudzi kumene kukwachiwaya, tidakavaso mbali inayokhudzana ndi akazi anu zakhuza ukatifotokozera motani, komanso kacheza ndi mafumu kuphatikizaponso anyakwawa amudzi mwanu. Ndizotheka tikhoza kupita kumeneko? Mukhoza kupita. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Dzina lija ndani? Adelino Jeremiya Jose. Kuchokera kuti? Kuchokera kwachiwaya, mudzi wa Laini. Mudzi wa Laini, kwachiwaya. Zikomo kwambiri. Zikomo. Iye aitu mmene mmene tachezera ndi malume amenewa kutidandaulira nkhani zokhudzana ndi mbanja, ndi apa mbali yawo padakali pano mukhoza patipatsa maganizo osiyanasiyana kuti njira yabwino imene angatsate ndi iti, chifukwa akazi wawo adatu pakuti apite kusika kause wailesi idakakhala kumene kuja masiku angapo, akuti ndikatenga adapatsanso 1000 yodyera, apita kumene kuja. Koma chodabwitsa nchonena kuti amabwera madzulo okhaokha. Awa alondole mkazi wake amene aphedwa, sindikuzochitika ndi chani kapena ndi masika wamenya, akapeza kuti wakazi ali mudimba akuthola nzimbe kuchokera kumuziko kuti apite kumeneko. Koma akuti wakazi ali mudimbamo, adabwanso kuti amulamu wawo omwe adakwatira achemwali wawo akudutsanso ndi njinga ya moto, zimene zidapatsa chithunzithunzi choti anthuwa akumendera munseri kapena kuti anthuwa kumakhala limodzi. Ndipo video yotsatira imene likupatseneni, tikhala tili nkucheza ndi akazi wawo wa akazi amenewa komanso amulamuwo kuti tikacheze nawo ziwiri zitatu. Padakali pano ndi mmenemo. Ine ndi Govati Samuel Lazaro, ndipo amene wajambula video imeneyi m'malo mwa malume Sisitu Kadewere ndi Dax. Zabwino zonse, tsiku lopambana, zikomo.